Subhanallah wahdahu wa bihamdihi. Meninggai wali lah wali ulun celitra. Ajai kasampo katruk bak janji gua bak Rabbi alam baka. But pemerdeka merdeka gohlam seluso. Katru rakan ne yang jataki. Jico Acehnya jade di Pueblo di luar nanggro kuta Helsinki. Wali katuha megok jaro. Meketu bodra ubat yang gobri. Han gepike lek hai nanggro mandum atranyo malik ngon jaini. Jico wali lawali jiti lam sago. Dipubur kedra yang dikunkri. Kehai merdeka hana dipako dituka jino ngem otonomi. Wate tak ingat sedehan sakri. Rab abe wali lawali di jok ke Jawa. Di tamang wali lam RI yang wali janji yo masa tegak. Dipnan kepale male ngon jaini. Kesumpah wali lawali hana dikira. Ba ureng Aceh wali mejanji kan otonomi tacok merdeka. Hana megabung dengan RI. Basa sabolori di belanja. Mangat tak pedang bak hukum Rabbi ya Rabbi. Bek hukum RI ngon Pancasila. Talake doa kede bak Rabbi. Begebri wali lawali beampon desa.
Begepetamang dalam jannati sapat ngan nabi Sayyidil Mustafa. Bejut ke utang yang gemejanji. Ya Allah neberi berampun desa. Dengan syuhada besapat wali ngentungkulah syafi'i dalam syurga. Ngentungkulah syafi'i dalam syurga.